Capítulo 6. El día que mi alma se impuso sobre el cuerpo. Decidí irme de la casa para no volver jamás. No fue una decisión impulsiva, fue una herida que se fue formando con los años, que fue supurando silenciosamente hasta que dejó de doler y solo quedó el vacío. Tenía 17 años, pero en mi espalda cargaba más de medio siglo de heridas emocionales. Era joven, pero dentro de mí ya había un alma cansada, golpeada, vieja. Salió con lo poco que tenía y lo mucho que sentía, sin un plan correcto, sin dinero suficiente, pero con algo que ni el dolor pudo arrancarme. Hambre de vida, hambre por descubrirme, por quitarme todas las máscaras que me obligaron a usar, hambre por dejar de esconder la feminidad que brotaba sola desde mi interior, hambre por vestirme como me naciera, por hablar sin modificar la voz, por reír sin sentirme observado, hambre por probar el mundo sin pedir permiso, por sanar lo que nunca dejaron nombrar, por comerme los escenarios que desde niño imaginaba. En el fondo de esa hambre vivía un juramento: no volveré a ese lugar hasta que sea exitoso, no hasta que me aplaudan, no hasta que me acepten, no hasta que yo mismo me vea al espejo y no sienta vergüenza, hasta que me sienta suficiente. No se trataba de fama, se trataba de dignidad. No quería que me volvieran a ver como el niño raro, el maricón, el que fracasó. No quería volver como un hombre completo, como alguien que sobrevivió a todo lo que nunca se dijo, como alguien que construyó su nombre con lo que otros usaron para insultarlo, y sobre todo como el diseñador que soñaba ser desde niño. Sí quería ser diseñador, aunque tuviera que tragarme ese sueño por años, aunque tuviera que fingir ser médico o arquitecto cada vez que alguien me preguntaba, aunque mi madre nunca volviera a tocar el tema, aunque pareciera que ese deseo estaba maldito desde que salió de mi boca. Sabía que tenía un don. Aún así, dentro de mí ese sueño creció en silencio, se hizo fuerte en el abandono y se convirtió en mi única religión. Sabía que tenía un don, no porque lo viera la gente, sino porque lo sentía como un fuego que ardía dentro de mí cada vez que veía una tela, un color, una silueta. Lo supe la primera vez que sentí que un vestido se elevaba con el viento en una pasarela del pueblo y se volvía magia frente a mis ojos. Lo confirmé cuando podía imaginar vestidos con basura, con fierros, con cuervos. Lo entendí cuando me di cuenta de que mi mente diseñaba incluso cuando dormía, así que me fui sin mirar atrás, sin despedirme del todo. Tenía miedo, claro, pero también tenía coraje. Me prometí que iba a romper la maldición familiar, el linaje del silencio, el dolor del no se habla de eso, que iba a abrazar mi sexualidad sin culpa, sin necesidad de justificarme, que la obesidad quedaría atrás, no solo la del cuerpo, sino la del alma, esa que me llenaba de vergüenza, de odio hacia mí mismo, de ganas de desaparecer. Me fui con justo unas pocas mudas de ropa, un corazón hecho trizas y una idea poderosa que me mantenía vivo, convertirme en el diseñador que soñaba ser. Allá afuera me parecía tan incierto como cruel. Por primera vez sentía que tenía derecho a intentarlo. Mi cuerpo lo esculpí como un atleta, me obsesioné con cada músculo, con cada curva, con cada parte que antes me enseñaron a odiar. La grasa que me cubría de niño fue reemplazada por fuerza. Cada día frente al espejo era un combate entre el pasado y el presente, una guerra silenciosa donde me repetía que ya no era ese niño gordo y afeminado, que ahora era un hombre que me veía como la sociedad esperaba que un hombre se viera, que mi voz ya no era delgada, que ya no caminaba con soltura, que mi presencia ya no incomodaba. Era, en apariencia, el hombre que todos querían ver. Me lo repetía como mantra. Ahora sí te verían con respeto, ahora sí te aceptarían, ahora sí vales. Pero dentro de mí, aunque más callado, seguía vivo el Nandito chiquillo, esa que hacía vestidos,
ese que hacía vestidos en secreto, que los modelaba con su propio cuerpo en la soledad de su cuarto, que soñaba con pasarelas mientras el mundo le enseñaba a esconderse. Ese niño nunca murió, solo aprendió a callar, a esperar su momento. Por fuera me sentía completo, o al menos eso parecía, porque el éxito comenzó a llegar con una respuesta del universo a tanto dolor. Tragado en silencio, emprendí 2 negocios en el área del mueble. Me los tomé tan serio que antes de cumplir los 20 ya estaban establecidos y funcionando como si llevaran toda una vida abiertos. Compré 3 vehículos, no por vanidad, sino porque sentía que cada logro era una cicatriz sanada, como si por fin estuviera construyendo algo propio, algo que nadie me podía quitar. Capítulo 7. Atracción con calor de hogar. No sabía por qué me sentía atraído por los hombres mayores. Era como si dentro de mí existiera una búsqueda desesperada de una figura que me mirara sin exigencias, sin juicios, sin los ojos inquisitivos de una madre que pidiera ser más hombre, o de un padre que ya me había soltado de su mano sin decir adiós. Los chicos de mi edad eran espejos rotos que me devolvían la misma inseguridad que yo intentaba cerrar bajo capas de éxito, músculos y ropa bien elegida. No me gustaban porque yo tampoco me gustaba en ellos. Me recordaban al niño que fui, asustado, callado, forzado a vivir a fuerza de esconderse. Pero los mayores, ellos eran distintos. Había en ellos una pausa, una tranquilidad que me contagiaba. No tenían esa sugerencia por aparentar, por competir, por explicarse. Hablan su manera de caminar, de hablar, de mirar. Algo que me daba paz, me hacía sentir que todo iba a estar bien, aunque no dijera nada. Quizá yo nunca tuve eso en casa. Tuve a alguien que me dijera: estás bien así, no necesitas cambiar. Y entonces llegó el amor. Yo tenía 18, el 41. Era la primera vez que me sentía amado, sin condiciones, sin que me pidieran cambiar, sin tener que esconder partes de mí. Con él no tenía que fingir que no me gustaban los vestidos, ni fingir una voz más grave, ni modificar mi forma de mirar. Podía ser Nandito así, tal cual. Nunca imaginé que alguien pudiera amar lo que yo pasé toda una vida odiando, que alguien me tocara con ternura donde otros me señalaron con asco, que alguien me escuchara con paciencia, sin juzgar mis quiebres, mis vacíos, mis inseguridades. Por primera vez el niño que soñaba en secreto se sintió visto, aceptado, protegido. Él no fue perfecto, claro, pero sí fue justo. Lo necesitaba para comenzar a reconstruirme desde el amor, un lugar donde no me doliera ser yo, donde no tuviera que pedir perdón por existir. Ese amor me enseñó que no todo lo que viene de los hombres tiene que doler, que también pueden acariciar, que también pueden abrazar, que también pueden sanar. Con Beto, esa ausencia se llenó. No me importó su edad, lo que me importó fue cómo me hablaba, sin miedo, sin risa burlona, sin esa concedencia con la que muchos tratan a los que tienen heridas viejas. Por primera vez alguien me tocó sin querer arreglarme, me besó sin querer corregirme, y ahí entendí algo, que no buscaba amor, buscaba hogar, un lugar donde poder dejar de actuar, donde no tuviera que caminar midiendo mis pasos ni vigilar cómo movía las manos o modulaba la voz. Con él podía dejar de ser una versión editada de mí mismo. Podía volver a ser ese niño que soñaba con hacer vestidos sin que le gritaran pareces viejas, sin que lo obligaran a endurecer la voz o mirar con firmeza. Nunca le conté todo, pero creo que él lo supo, lo sentía, lo leía en mis silencios. A veces me miraba como si entendiera la parte de mí que ni yo mismo conocía del todo. Me abrazaba como si supiera que yo necesitaba más que amor, necesitaba descanso. Y aunque nuestra historia tuvo fecha de caducidad, fue amor, un amor verdadero, profundo y sin átomos. Un amor que no me pidió explicaciones, un amor que me devolvió la dignidad de ser quien soy. Beto, si un día lees esto, ten por certeza que te amaré toda la vida. No sé si lo supiste del todo, si alcanzaste a imaginar lo que significaste para mí, pero contigo fue la primera vez que sentí paz. Fuiste mi primer hogar, mi primer refugio, donde no me juzgaron ni me señalaron, solo me abrazaron, porque en un mundo que me obligó a disfrazarme, tú fuiste el único que me dejó estar desnudo, literal y emocionalmente, y eso nunca se olvida.
El amor no siempre es como lo pintan, no es solo mariposas, flores y finales felices como en las películas. El amor cuando es real es crudo, es honesto, a veces hasta incómodo. Es lo más bello que existe, sí, pero también lo más doloroso. El amor te eleva como nada en el mundo, te hace sentir visto, valioso, invencible, pero también puede romperte en silencio, desarmarte por dentro sin que nadie lo note, porque amar implica entregarte, bajar la guardia, dejar que alguien vea tus partes más frágiles, incluso esas que tú mismo odias, y cuando has crecido sintiendo que mereces ser amado, cuando te enseñaron que había algo malo en ti, el amor duele el doble porque no sabes cómo recibirlo sin miedo, sin pensar en cualquier momento se va a acabar o se va a convertir en otra cosa. Yo lo viví, amé con todo mi corazón, amé con el cuerpo, con el alma, con el niño que aún lloraba por dentro y que solo quería que alguien se quedara. Pero el amor también me mostró que no todo se sostiene solo con sentir, que no bastaba con querer, que hay heridas que si no se sanan y terminan saboteando todo lo bueno que se nos cruza. Y ahí entendí que el amor es más importante, no es el que te dan, es el que logras tú cuando nadie más lo hace. Capítulo 8. La descendencia emocional como un vicio. Recuerdo tener 24 años, estaba en la facultad de medicina, suena contradictorio, lo sé, pero lo único que soñé de niño era ser diseñador, pero ahí estaba yo, entre libros de anatomía, batas blancas y clases de fisiología. Hablar sobre la moda me causaba ansiedad, vergüenza, me hacía sentir expuesto, vulnerable, como si al decirlo estuviera confirmando algo que llevaba años intentando esconder. Era como si aún tuviera la voz de mi madre, de los maestros, de los compañeros taladrándome la cabeza. Eso no es de hombres, así que elegí el camino que parecía correcto, el que la sociedad aplaudiría, el que haría sentir orgullo a los que me rodean, medicina. Y ahí fue justo cuando ese ambiente donde descubrí algo que me estremeció. Dentro del mismo colectivo también existe la homofobia, incluso entre nosotros los que sabemos lo que es esconderse, callar, fingir, también existe ese rechazo inconsciente disfrazado de chistes, de silencios incómodos, mm, de miradas que juzgan. La misma violencia que me rompió de niño, ahora la veía repetida en quienes se supone deberían entenderme. A veces creo que esa homofobia es la más cruel porque viene de los tuyos. Afuera todo parecía perfecto, estaba en mi mejor momento físico, mi cuerpo era el resultado de años de disciplina y hambre de aceptación. Estudiante de medicina, coche nuevo, trabajo propio, sentía que todo iba en ascenso, pero lo estaba logrando, o por lo menos eso creía, porque fue entonces cuando conocí a alguien, un hombre que llegó con un susurro en medio del ruido y que quería al detonante de mi propia autodestrucción. No lo vi venir, no sabía que un encuentro podía convertirse en una tormenta que se lo llevaba todo, pero así fue. Su presencia removió todo lo que yo creía tener bajo control, mis emociones, mis miedos, mis vacíos, mi necesidad de ser amado, y lo peor es que sin darme cuenta le entregué las llaves del castillo que tanto esfuerzo había construido. Él fue la grieta y por esa grieta comencé a desmoronarme desde adentro. En el amor a veces uno se enamora más que el otro y ese más duele porque te hace sentir que estás entregando algo que no tiene un receptor real. Yo, que no creía en el amor, que lo veía como un invento para lastimar o como un lujo reservado solo para los que encajaban, terminé cayendo. Él me hizo sentir que era imposible, que tal vez si había alguien allá afuera que podía amarme tal cual era, con mis cicatrices, mis silencios, mis heridas mal cerradas. Por primera vez en mucho tiempo bajé la guardia, pero no, él nunca me amó, no como yo lo amé a él. Lo entendí con el tiempo, después de muchas señales que no quise ver. Él me temí, él me tenía aprecio, me admiraba, tal vez le gustaba mi presencia, mis palabras, mi compañía, pero no me amaba, solo trataba de que fuera cruel. Simplemente no sentía lo mismo,
Y no hay nada más cruel que amar a alguien que solo te quiere cerca por costumbre o por compañía. Yo me, yo me entregué como un niño buscando calor, me aferré como si mi vida dependiera de eso, como si todo lo que había construido pudiera sostenerse solo con esa ilusión, porque así de hambriento estaba de amor, de ser visto, de ser elegido. Y allí empezó el verdadero quiebre, porque no hay peor soledad que la que sientes al lado de alguien que no te ama. Todo lo que me sostenía empezó a tambalear. La medicina, el cuerpo perfecto, el negocio, las fiestas, los viajes, todo empezó a perder sentido porque en el fondo me sentía vacío otra vez. Sin darme cuenta creé una codependencia, codependencia hacia él. Me convertí en alguien que vivía en función de cómo él se sentía, de lo que él decía o no decía. Me levantaba pendiente de sus mensajes, de sus silencios, de cualquier gesto que me diera falsa inseguridad de que me quería, como si mi valor se midiera por su atención. Me convertí en un satélite girando alrededor de su mundo, esperando la luz, una luz, un te extraño, una caricia que me dijera que no estaba imaginando todo. Lo peor es que no era feliz, pero tampoco podía irme. Sentía que si me alejaba me iba a desmoronar porque había puesto tanto de mí en esa relación que creí que si se acababa, yo también me acababa. Empecé a perderme en él, dejé de escucharme, de cuidarme, de reconocerme, dejé de ser yo para convertirme en lo que creía que él necesitaba. No quería que se fuera, aunque en el fondo sabía que ya no estaba, tenía miedo. Miedo al abandono, miedo a quedarme solo, miedo a volver a ese lugar oscuro que ya conocía demasiado bien, así que toleré cosas que no debía, me tragué mis emociones, minimicé mis necesidades. Era una versión rota de mí, una que vivía con la esperanza de que un día despertara y se diera cuenta de que yo era suficiente, pero ese día nunca llegó. Y así es como la codependencia te va quitando tu vida de poco a poco, no de golpe, te va drenando con sutileza hasta que te das cuenta que ya no estás ahí, que el que se mira al espejo solo es una sombra de lo que fuiste, y el amor, ese que yo pensaba que me había rescatado, terminó hundiéndome más. Duró poco menos de un año, pero fue suficiente para destruirme por dentro, para darme cuenta que mientras yo buscaba amor, él buscaba placer carnal en otros lados. No necesitaba que me lo confesara, lo sentía en la forma en que me dejaban visto, en la manera en que ya no me miraba igual, en el desinterés disfrazado de cansancio. Me aferré a una relación que ya no existía porque me daba miedo volver a estar solo, porque me aferraba a los momentos bonitos como si pudiera compensar todo lo que me estaba tragando. Había noches en que me abrazaba por la espalda y yo, aun sabiendo que horas antes había estado con otro, me conformaba con eso, con una caricia de lástima, con una compañía que ya no era mía. Sentía que lo perdía, pero aún más fuerte era la sensación de que me estaba perdiendo a mí. Cada vez que lo perdonaba, cada vez que me hacía de la vista gorda, era una traición más a mi propia dignidad. Y es que no hay nada más triste que darte cuenta de que te estás convirtiendo en el tipo de persona que juraste nunca ser, alguien que se arrastra por migajas de afecto. Me preguntaba, ¿qué tengo de malo? ¿Por qué no soy suficiente? ¿Por qué siempre termino queriendo más de quien no puede darme nada? Y la respuesta, aunque me costó aceptarla, no era que él no me quisiera, era que yo no me quería lo suficiente para irme. No necesitaba una relación larga para marcarte el alma, a veces con meses o con días, con momentos, y ese casi año fue suficiente para enseñarme que no se puede salvarte si tú no estás dispuesto a salvarte primero. Pues distanciarme de una relación que se había vuelto dañina, tomé decisiones drásticas como dejar la escuela,
y el gimnasio. La codependencia puede llevarnos a extremos impensados, afectando áreas fundamentales de nuestra vida. Es común que en un intento por romper con una relación tóxica las personas se alejen de entornos y actividades que antes eran significativas para ellas. Este tipo de decisiones, aunque difíciles, a veces se perciben como necesarias para recuperar el control y la autonomía. La autonomía personal. Reconocer la necesidad de establecer límites y priorizar el bienestar propio es un paso crucial. En el proceso de sanación, a veces el amor que creemos sentir está, está tan contaminado por el dolor, la costumbre, la idealización o simplemente el miedo a estar solos, de que nos cuesta distinguir si es amor real o solo es una mezcla de carencias emocionales. Quedarme mudo fue en realidad el principio de una gran respuesta, porque cuando nos confronta tanto que nos deja sin palabras es porque tocó justo el nervio más profundo. Tal vez no estabas enamorado de él, sino de la idea de lo que podría haber sido o de lo que sentías contigo mismo, y cuando estaba cerca, incluso si te hacía daño. Y eso no es amor, es una necesidad no resuelta. 4 años, 4 malditos años me costó superarlo. 4 años en los que parecía que todo estaba bien por fuera, pero por dentro era otra historia. No fueron 4 años continuos de llanto ni de crisis abiertas. A veces el dolor se disfrazaba de calma, de rutina, de silencio. 4 años en los que me forcé a sonreír, trabajar como si nada, decir ya lo superé, mientras me tragaba las ganas de buscarlo, de escribirle, de saber si al menos se arrepentía, pero nunca lo hizo. Y yo en el fondo tampoco quería que regresara, quería que doliera menos, quería que lo que había vivido no se sintiera tan sucio, tan osado, tan jodidamente triste. Me tomó 4 años de dejar de esperar un mensaje, una explicación, una disculpa que nunca iba a llegar. 4 años para volver a mirarme al espejo, a reconocerme no como el hombre perfecto de la sociedad aplaude, sino como ese niño que aún tiene sueños, que sigue teniendo que sigue teniendo miedo, pero que también merece ser amado sin condiciones. Durante ese tiempo pasé por fases, me enojé conmigo, con él, con el mundo, me culpé, me odié por amar tanto. Después vino el letargo, ese donde uno ya no siente nada, y ahí entendí que el amor no era el problema, era todo lo que me enseñaron a creer sobre el amor, lo que estaba prohibido. 4 años por sanar, 4 años para perdonarme, 4 años para volver a quererme. Y aún hoy, a veces cuando el viento huele a ciertos recuerdos, me tiembla el alma, pero ya no me derrumbo, ahora solo recuerdo, y eso también es parte de sanar. Capítulo 9. Los desvíos del camino. Comencé a beber alcohol a los 14. Al principio era como un juego, una manera de revelarme en silencio, de sentir parte de algo más grande que yo, algo adulto, algo fuera del dolor y la vergüenza. Pero no fue hasta los 20 que el alcohol se convirtió en parte de mí, como si fuera una extensión natural de mis días. Una copa al atardecer no era solo una rutina, era un ritual. No me ponía mal, no perdía el control. Al contrario, me sentía completo, sentía placer, me hacía saborear lo que estaba logrando, me hacía sentir que sí, que lo estaba logrando. Era extraño, pero al mismo tiempo encajaba con el estereotipo de persona que había decidido ser fuerte, exitoso, deseado, admirado, y el alcohol me ayudaba a reforzar esa imagen, a amplificarla, a pintarla con un brillo artificial que solo yo entendía. Para ese entonces ya me había alejado por completo de mi familia. Fui algo premeditado, orquestado, con calma. No me fui de golpe, no cerré puertas con gritos, simplemente comencé a desaparecer, a filtrar solo lo que yo quería que supieran: buenas noticias, fotos donde sonreía, logros contados como trofeos, todo medido, calculado. Nunca supieron cuando estaba mal. Nunca los dejé ver mi tristeza o mis batallas internas. Me volví experto en mostrarles cómo la parte exitosa del guión que había escrito para mí. Y con el tiempo sentí que
surtió efecto. No sé si fue aceptación real o resignación, pero algo cambió. Me empezaban a hablar con cierto tono de orgullo, como si el hijo que tanto les había causado conflicto ahora era el motivo de conversación entre familiares. Yo era el que vive en tal lado, el que tiene sus negocios, el que siempre está ocupado, y aunque dentro de mí había huecos que el alcohol no llenaba, esa fachada que mantenía a flote, porque en el fondo una parte de mí aún necesitaba ese reconocimiento, esa palmada simbólica que nunca llegó cuando más la necesité, y si tenía que reconstruirme entero para obtenerla, entonces lo haría. Lo hice, pero también me perdí un poco en el camino. En ese momento no era consciente de que la bebida se volvería un problema en mi vida. Era parte de mí, sí, pero no la veía como algo oscuro, lo veía como un alivio, un premio, una forma de desconectarme de todo lo que sentía, de todo lo que quería sentir. Pero cuando ya sentía que lo tenía todo, me venía una pregunta silenciosa: ¿qué dolía más de lo que admitía? Y ahora, ¿qué más sigue? Ya había cumplido mi promesa de dejar la casa, ser exitoso. Pero por dentro la insatisfacción empezaba a crecer, lenta pero constante, como una humedad que se mete por las grietas. Recuerdo que día tras día, al llegar a las 6 p.m., como si fuera una cita con mi otro yo, me compraba una botella de tequila, me subía a la camioneta y me iba solo a la laguna o alguna brecha olvidada por el mundo. Yo decía que era para pensar, pero en realidad era para huir de mí, de mis preguntas, de mi pasado, incluso de mis logros. Había algo que no se llenaba, algo que dolía sin saber dónde estaba exactamente. Y así me la llevé cada tarde, cada botella, cada silencio. A veces lloraba, a veces solo veía el cielo, a veces no sentía nada. Así pasaron los años hasta los 28. En ese colapso viví mucho, viajé, conocí partes del mundo que antes solo veía en revistas viejas o en televisión: hoteles de lujo, pasarelas, luces, ciudades desconocidas, cuerpos nuevos. Me volví alguien, o al menos eso parecía, y en medio de todo eso llegaron las drogas, no de golpe, no como en las películas, llegaron como todo lo que toca vivir a alguien como yo, primero con curiosidad, después por costumbre, luego como necesidad. Algunas noches que Algunas noches me prometía que era la última vez. Al día siguiente lo volví a hacer. Nadie lo sabía, nadie se imaginaba que el tipo exitoso, el diseñador, el emprendedor, el que parecía tenerlo todo bajo control, estaba entrando a un túnel que no sabía a dónde lo iba a llevar. Pero yo sí sabía una cosa: lo que estaba buscando no era fiesta, no era locura, era silencio, era apagar la voz de mi niño interior que todavía lloraba, era anestesiar al Nandito que se sentía insuficiente, sucio, confundido, rechazado, solo. Y entre éxito, los viajes, los aplausos, las drogas y el alcohol, me fui perdiendo de nuevo. Al principio eran drogas, vaya, por diversión, para salir a bailar, para reír más fuerte, para quedar despierto hasta el amanecer con la música retumbando en el pecho y las luces moviéndose como si todo fuera un sueño del que no quería despertar. De verdad la pasaba increíble, me sentía vivo, libre, poderoso, rodeado de hombres como yo, de gente que entendía lo que era cargar una historia, y aún así bailar como si el mundo fuera nuestro por una noche. Muchas veces salía con Hugo, mi mejor amigo. El baile era su pasión, y esa energía que tenía en la pista contagiaba a todos. Hugo era de esos que se rodeaba el centro, el aire, las miradas. Yo no me dejaba llevar por su ritmo, por su manera de vivir sin miedo. Juntos éramos dinamita. Nada nos importaba, ni el qué dirán, ni el pasado, ni el futuro, solo música y el ahora. La droga al inicio era parte del juego, parte de la experiencia: pastillas, coca, poppers. Se volvió común, estaba en todas partes, en todos los planes, nadie lo cuestionaba, y yo menos. Me hacía sentir más seguro, más introvertido, más atractivo. Desaparecían complejos en el juicio, el cansancio. Era como si la versión de mí que siempre quise ser saliera en cada trago, en cada raya, en cada canción. Y si hubo noches memorables, carcajadas que dolían de tanto reír, abrazos entre sudor,
luces y colores, cuerpos bailando sin culpa, pero también hubo vacíos y aunque no los notaban del todo, estaban ahí esperando, porque después del rush del subidón llegaba el silencio y ese silencio a veces me encontraba conmigo mismo y no siempre me gustaba lo que veía.